সমর্থন নিয়েছে, কতজন নিয়েছে বা? আজকে, শুধু আজকে না, আমরা বিভিন্ন জায়গাতে সারা সামনু বিধানসভা কেন্দ্রে বিভিন্ন জায়গাতে আমাদের যারা সেক্টরের যারা দায়িত্ব আছে, ব্লক কমিটির যারা দায়িত্ব আছেন, আমাদের ইউথরা এবং টিডাব্লিউএফ নেতৃত্ব বাড়ি বাড়ি তো ট্যুর চলছেও এবং আমাদের sector wise programme তো আছেই। আজকে এখানে চার ফ্যামিলি প্রায় 13 ভোটার, 13 ভোটার বিজেপির বিভিন্ন দায়িত্ব আছে, যেমন আইটি সেলের দায়িত্বে আছে আমাদের অজিত দেববর্মা, আরও অন্যান্যরা। ওনারা দীর্ঘদিন বিজেপিতে, বিজেপি সংগঠনে কাজ করছে, আজকে আমাদের দলে ওনারা অংশগ্রহণ করলাম। Bubagra je স্বপ্ন, Bubagra je last চাই, Bubagra je Greater Tipraland ke সমর্থন জানিয়ে phainai 2023 je agami 16 tarikh borok joto Bubagra ni je mario vote rwgwi chwng Bubagra no kwplai khlainani bagwi chwng joto Bubagra no hambai phaibaikha. Ebong bibhinno jagao chwng omo hai khe joining lai tongo. Kaje phainaio chwng Samnu Bidhan Sabha kendro o 100 to 100% chwng prai 5 hoite 10,000 vote bebodan bai chwng Tipra Motha party, Bubagra ni party, tini Greater Tipraland ni party chwng jit hasil khlainai, chwng bijoy utsob khlainai ebong protekta jaga chwng bijoy misil khlainai. Hambai. Ang BJP ni yakarwi phaimani ani kaisa uddesho, ang je Bubagra ni ideology no ang hamjagwi, jeta Greater Tipraland no ang chajagwi ang phaikha. Tamo hwnkhe ang jeta chini Maharaj aswk je sacrifice khai phaikha. Tei chwng bono chwng o jaga, o jora phano chwng bono jodi no chwng logi riya hwnkhe, abo chwng ang theng theng ang tamo hinjagwi ang bono uansugwi ang ma phaikha.